Ang tak bono manwi naisa na ang kwrwi borok. Ang thwi thwinai, ang banchina pot kwrwi. Saijo rok phano mangla ang thwikha ang bwswkno nainani. Ang bono manna kwrwi, ang bono manna. Talbrwini chwrai bwsano thwitwtwi thwitwtwi khe sak nangya khe sak chiri naijakya khe tonmani kok silchajakha TMC haikheba Tripura Medical College ni khoroksa sak ham nainani sakao. Patimung rwgwi saimankha chwrai bwsa ni mung Riyan Debbarma, talbrwi siko, bini sak kaham khe chiri naijakya obtwi kheno sak ham nainani sakao kok silchakha Riyan Debbarma ni bini nana Saraswati Debbarma tai lukurokno kaham khe sak mang chiri nairwnani bagwi rang puisa ni biyalni bai rang puisa bo haino chubachu sankha. Media no sana nangkha. Chini ani bosongno tongmani 20 din hai wngwi thangkha. Chandan Debbarma ni swkang bini uko phunukra chamber o phunugwi mani Agartala phunukmani bono khana bo tongna nangano hinwi hino. Bodino abo? Omo uko koi tarik ni hamwi muitu se kwrwikha, koi tarik o chwng thangno. Muitu kwrwikha. Tini bai sal bwswk kakha? Ma 16-17 din wngkha. 18 din. 18 din. Hingkai ang hingkha sir, hamni ma khe hamni hodi ani. Hamo, hamo. Eko 1 bochor ni pore, 1.5 bochor ni pore, Kolkata twlang. Chwrai khe tabang ja? Chwrai borok khe hino, bwkha kisa pajak kisa, pajak da pajak era ta sa. Hingke yo kubo bo nukjak kha borok. Hingke tobo ang hamri wano ulo, Kolkata, buini hamya diba, atwi, hini hingka, hingke ulo hai sir, chwngno salang ya oi bo, suti nai thangkha, kisu tam salang ya chwngno. Bo tak suti da? Suti nai thangkha. 3-4 din hai liya bo. Hingke ang koibar naikha nini muchungma? 3-4 din naikhana bo, hingke no tai nailiya, hingke no ang tai kaisa sir joton kotor sir no ang hingka. Bo khe sabo? Joyonto sir, ani rugini kisa naidi. Bo naikha, bo kaham no naikha, bo kaham no naikha, ang bono khara. Oro doctor? Bo kaham no naikha, bo kaham no naikha. Hingke ulo khai ang bosongno nol ta dadi. Chandan tam hin sai tongo nol ta oi abuk lamai sa abuk bung ma se ta ba ni tu. Asa kwrwi ani suk asa kwrwi. Chandan le nin ta, Chandan le tamo khai bo? Debbarma. Bo tamo khai? Doctor. Doctor. Ang nang tabuk tai kwlang li ang busana ang kwlang thang sinai. Ang tangwi chanai borok ang borok mani se borok naiya bo. Seat bara rina nangya hinwi sao seat bo tabuk bumtwi khlaina ano bumtwi par khaina. Seat bara buru kichu rina nangya, ani bana aphuru sawi borti khai. Botak ano bumtwi khaina saimiya. Ani busuk ang ani si chinta, ang saja maso, saja maso ya kai ani busuk no naio. Ang tak bono manwi naisa na ang kwrwi borok, ang thwi thwinai, ang banchina pot kwrwi. Saijo rok phano mangla ang thwikha ani busuk no naio. Ang bono manna kwrwi, ang bono manna kwrwi. Tabuk khe pipe rok dajak hai da? Tabuk pipe dajak. Pipe khe tani dai rakha? Bukhuk bakhak dud chai mani borok dao. Buman dud kisa kisa kosok kisa. Pipe dama sal bwswk kakha? Kakha sapta kaisa wngna nai tongkha. Tabuk doctor le phai de nai phai? Je doctor first o nainai o doctor phai de nai phai? Phaijak ya. Chandan Debbarma hinwi? Kwrwi. Kwrwi. Kono phone twi jogajog rok ong? Phone long ya ko. Puila khe bo jaga nai rimani norok? Agartala. Agartala sabni rok? Chandan Debbarma. Chandan Debbarma mani. Bini bono borti ke wngdi hinwi wngdi, bono sab kisu. Bono hapani ya hospital tei phaio. Bini hapani hospital. Tabuk tamo bini bono twi tamo norok kok kwcharnai eba khe tamo statement nanai norok tabuk? Bono twi ya. Bono nahani borok banchiri sim mangala kha je tal norok bono nugui hai gana suti da bini tani busukni. Ang onyo jaga nainai ano borok, borok ano phone phunugwi maya. Ang ta kaisa mano sajo sajo mano, ang busuk ang kaisa nainai ano. Ses tang bo tongo. Doctor khe tamo sa tabok? Doctor de, doctor borok khe tabok bekereng bisingo suchi dai rinai hwnwi ang dariya. Ang dariya, ang tong mangla ang busuk, ang busuk ang tong thangsinai. Bor telangnai? Bor telangnai? Ang je jaga phunukna muchungma ang o jang phunugwi sinai jese bai phano. Ani yapha bai tubkha, ani yapha bai nang tike ani busuk telangnai thang. Chwrai khe puila tubu phuru kaham de. Ebo kaham waro waro photo bo nang phunugwi mano. Chwrai waro waro kotorma se kolamjak. Ani busuk ta khe mokum sa. Acha, nongni ayang to montri rok tong khna. Montri bo montri norok. Borok kono phai de nai phika? Nai phiya ko, ang musuk sajak ya. Sajak ya. Norok ni parna bo, bo. Ang Rangasora. Ang to. Kunu matha chabi se maliya, ani matha chabi maliya. Tabuk to Tiprasa montri kwbangma tongo, borokno le tamo kok kwcharnai nini busukni bagwi? Ang busukni bagwi borok ano maya nangwi, doya nangwi, kisa misa saijo ribai kha hwnkhe ba, ang teisa nai mano ani busukno. Chwraini bumung khe tamo? Chwraini mung khe Riyan Debbarma. Buphani mung khe? Buphani mung khe Ramen Debbarma. Bumani mung khe? Bumani mung khe America Debbarma. America Debbarma ta. Nwng khe tamo khlai chwraini? Sabo? Nwng? Ang bini bwswi o. Ang nang tongo. Tabuk norok bo sak hamnogo nini busukno naiwi tong? Bo hospital o? Tola saka o. Bo hospital? Bo hospital mung tamo? Hapania, Hapania. Hapania hospital o. Omo da puila tu drop norok o jaga da? Puila waisa tukha, tak waisa tukha, puila tukha. Agi puila tukha, kisa susto khlai talang thana. Toisa o kisa problem kulum rok hwnwi na toisa twi phaikha arki. O Chandan Debbarma bai no. Bo mang no wani. Oh, puila o oro no tupijak. Oro no tuine bo twi talang nai sa 3 din kahai tong. Khe aphuru kaham lang kha. Aphuru kaham. Hwnkhe nogo thangya ba sapta khani ni pore toisa lungkha, lungwi yakuni hwnkhe toisa bono bai no puila theke bo bai se phunuk ba. Hwnkhe bono no phunukna hinwi twlangmani. Hwnkhe tini dino phunukha, tini dino hwnkhe bo tini sai bo 2 din duma rikha hwnkhe no nong borok susto wngwi thangani hinwi nai oro twi phaikha. Hwnkhe 2 din duma le rikha bo susto wngya teibo tongna nangani hinwi tonwi ri rimani. Hwnkhe chai bar haino phaikha bo aboni pore 18 din ni bisingo bo chai bar tamo dorkar ni haino phainani bo to haino bini rugi serious wngjak bo sai to kalangna dorkar. Hwnkhe oroni nurse doctor rokno samani bo chwngno sai kalangwi thangya, chwngno naikini simi se sai kalangwi thango hinwi sao. Amtwi hinwi borok chwngno saka. Tabuk swk phaiya kho, phainai phaiya kho. Tabuk swk phainai ya kho. Tabuk tei kaisa doctor bo tei kaisa tabuk nai mani tamo hwnwi. Bo khe borok kaham no hwno. Bo khe bo thik khlai bono mission khlai kha, mane rugi betala serious wngwi thangmani bagwi bobo Parli. Bai hang thangkha ta. Acha, nini sinimung kisa bai? Ang khlai Rangasora ni borok pala garang. Rugini tamo kwlai? Rugini haino pala ni ko buka suka lai ta. Norok o Chandan Debbarma no call da khainai kha, sungwi da nai kha? Chandan Debbarma no borok call khaikha bo call receive khaiya. Call receive khaiya. Hwnkhe aro bini chamber to norok puila thangjak. Thangwi da nai kha aboni yagulo rugi hayung mani yagulo. Sabo thangwi nangya yang se. Yang se borok nogo to borok khe phan kwrwi. Bupha tabuk cheraini bupha bo baire Bengaluru thangjak. Samung khaio. Samung khaio. Hwnkhe bwswi tongo, hwnkhe bo tabuk cheraini bwswi bai o tabuk cheraini o bumani buma tongkha. Borok kwnwi ni bwrwi bothok thangna tongo, hwnkhe kebo hai. Tabuk norok oro suti nai tong hwnwi samani. Suti mankha khe bo jaga twlangnai chwraino? Suti mankha hwnkhe tabuk sido borok oro twlangna hinwi sao. Biyang twlangnai chwraino? Nogo twlangwi thangsinai hinwi sao. Oro tongwi bo kwthwini soman hinwi sao. Oro tongwi kwthwini soman. Rang puisa sabai thangna, chini rang puisa kwrwi. Chwng tang khainani. Oro tongkha ani busuk tini hopung lengmang lengmang. Norok. Ani swkang na ani bohok mai kwrwi. Ani busukno nugwi ang ok bungwi tongo. Norok ki tabuk chubachu de nai lukurokni? Chubachu naio. Acha. Chubachu naikhe nokni kuno ration card ba Aadhaar card eba khe ba nini account rok to tong? Account bo tongo. Tongo, tangkha nogo oro tukjakya. Nini sinimung khe? Saraswati Debbarma.